está mi amor. Mi amor de juventud. Y mi amor es un arte en virtud. ¿Te molesta mi amor? Mi amor sin antifaz. Y mi amor es un arte de paz. ¿Te molesta mi amor? Mi amor de humanidad. Y mi amor es un arte en su edad. ¿Te molesta mi amor? Mi amor de surtidor. Y mi amor es un arte mayor. Mi amor es mi prenda encantada, es mi extensa morada, es mi espacio sin fin. Mi amor no precisa fronteras como la primavera. Quiere jardín. Mi amor no es amor de mercado, porque un amor sangrado no es amor de lucrar. Mi amor es todo cuanto tengo. Si lo niego o lo vendo, para que respirar. Juventud siempre, todas las nuevas oleadas de jóvenes, las jornadas, vienen con un espíritu muy, muy hermoso, muy idealista, muy, muy necesitado de grandes cosas, de hacer... nadie es más altruista que un joven, entre otras cosas porque nadie tiene menos que perder que un joven, no tiene nada, nada más que tiene sus ideales, sus ansias, sus deseos de libertad, sus deseos de hacer justicia, de que las cosas sean correctamente, eso sucede siempre. Entonces muchas veces los jóvenes, lo que se desalientan y se descarrían, porque se desengañan, pienso yo, porque no creen en determinadas cosas, no creen en determinadas hipocresías, y los jóvenes son antihipócritas por naturaleza. Y entonces, bueno, pues los jóvenes lo que más necesitan y lo que más quieren, lo que más querrían son grandes ejemplos en que apoyar su actitud. Buenos ejemplos, buenas ideas, buenas causas por las que luchar. Por eso también, acá en la canción esta, hablo de que pidiendo a Che que descienda a mi ciudad su ejemplo. Cantar, sufro disnea, bastante más allá de los pulmones. Tu sombra brilla hoy en la pelea, mayor de la conciencia y las razones.
de pecho, como el sueño en que giro y leve como a un respiro. Por ti adelanto derecho a lo que falta en tono y canto lo que no perdono. Aún queda para estar contigo, hombre, hombre sin templo, desciende a mi ciudad. En la medida en que han ido pasando los años, la presencia del Che no se, es como imborrable, ¿no? Y un poco que se va enriqueciendo y se va matizando en la conciencia de uno, en la medida en que las circunstancias, cada año que transcurre, va siendo novedosa y va aportando elementos nuevos a la vida. Una de las cosas que siempre me sucede desde hace muchos años cuando pienso en Che es el pesar, no solamente por su pérdida, sino porque no esté en estos momentos entre nosotros. Porque ¿cuánto ayudaría su visión, su pensamiento, su audacia en estos momentos? Y creo que fue fundamental que toda esa épica de Che se diera también en los momentos en que yo me estaba haciendo hombre, en que la gente de mi generación nos estábamos haciendo hombres, éramos adolescentes, y los adolescentes están ávidos siempre de los grandes ejemplos. Y por todo esto, el ejemplo, la figura de Che es tan importante en mi generación, en mí mismo. No solamente por haberme inspirado a hacer cosas que no hubiera hecho, como eso de irme a la guerra, ¿no? Al internacionalismo, sino también me ayudó mucho a apuntalar mis convicciones en la otra guerra, en esta guerra. En esta guerra de la canción, de las ideas. Supiste cabalgar contra quien odia. Desde su torre de oro y exterminio. Pero en mi parecer te dio más gloria. El alma que tallaste a tu dominio. La medicina escasa, la más insuficiente es la de remediar. Y la demencia pasa, risueña cuando engaña, cual odio de la propia entraña. Hay una pila de canciones, déjame decirte. Sí. Mira, está La Era, está sí. Fusil, sí. Está América, te hablo de Ernesto. La Oveja Negra, yo la hice pensando en Che. ¿Sabes cuál es? Se ha perdido la oveja negra.